Tere tulemast harjutustundi. See harjutustund käsitleb veevõrgu kalibreerimise aspekte EPANET tarkvara läbi ja tähelepanu pööratakse mõõtmistulemuste kaasamisele EPANET tarkvaras ning vaadatakse ka võimalikke standardtöövahendeid, kuidas ühte lihtsat kalibreerimist läbi viia. Siiani me oleme vaadanud mudeleid, kus tegemist on uute torustikega ning kõik parameetrid on meil seega teada ning arvutustulemusi on ka suhteliselt lihtne läbi viia. Kuid samas tuleb läbi viia ka torustike rekonstruktsiooniprojekte, mis kaasavad endas ka olemasolevaid torustike. Seetõttu ongi vaja mudeli koostamise käigus ka seda kalibreerida. See harjutustund on meil jaotatud kolmeks. Me kõigepealt vaatame mudeli kalibreerimist perfektsete andmetega. Seejärel vaatame kalibreerimist, kui andmetes on teatud vead sees, siis mõõtmisandmetes. Ja kolmas variant on see, kui me püüame otsida veevõrgus olevat leket. EPANET tarkvara nõuab, et mõõtmised oleksid sisestatud teatud kindlal viisil. Ja siin on mul avatud praegusel hetkel siis mõõtmiste fail. EPANETi mõõtmisfail salvestatakse üldjuhul DATH-laiendiga, TAT-laiendiga, kuid selleks võib olla ka TXT-laiend. Oma olemuselt on tegemist tavalise tekstifailiga, kus jällegi semikooloniga me võime alustada siis kommentaare ja ülejäänud read tähistavad mingit kindlat mõõdetud suurust. Nüüd kõige esimeses veerus on meil märgitud sõlme või siis ka toru ID number. Teises veerus on ajahetk. Me näeme siin, et meil on mõõtmistulemused iga sõlme kohta viiel erineval ajahetkel 0, 1, 2, 3 ja 4. Ja seejärel on meil mõõdetud rõhud vastavates punktides erinevatel ajahetkedel, need on siis meetrites veesammast. Nüüd EPANETi veevõrgu mudel on meil siin ees. Tegemist on suhteliselt lihtsa mudeliga, kuid see mudel sisaldab siis kolme pumpa. Need kolm pumpa on siin üksteis otsa pantud. Me näeme, et kolm pumpa on ka eraldiseisvalt valitavad läbi brauseri akna. Siis on meil veel siin kaks mahutit, tank A ja tank B. Nende ID-numbrid on kantud ja on ka selles mudelis näha nüüd, kus on need mõõtepunktide asukohad. Vastavalt siis mõõtepunkt 1, mõõtepunkt 2, mõõtepunkt 3 ja mõõtepunkt 4. Selles veevõrgus on meil kokku 16 sõlme ning 34 toru ja mõõtmise andmed saab EPANETi tarkvarasse siis sisse lugeda järgmiselt. Me läheme menüüsse Project ja võtame siit Calibration Data ja seejärel valime nüüd rea, mis andmeid me soovime sisse lugeda, sisse tuua. Antud juhul on tegemist rõhkudega, nii et valime Pressure ja seejärel klikime nupul Browse. Otsime üles kataloogi, kus meil on mõõteandmed. Antud juhul siis on meil mõõtmis esitavaks failiks mõõtmised perfektne leketa.tot. Klikime Open ja seejärel võime selle akna sulgeda. Me saame seda sama failiga siit avada, klikides nupul Edit. See avab siis samamoodi Notepadi akna. Sulgeme selle ja seejärel paneme selle Calibration Data dialoogi kinni, klikkides nupul OK. Nüüd me soovime oma arvutatud tulemusi nende mõõdetud andmetega võrrelda. Mõistagi me kõigepealt käivitame mudeli Run was successful ja nüüd soovime siis võrrelda oma arvutatud tulemus mõõtmise andmetega. Selleks me läheme Report ja võtame siit Calibration. Nüüd selles esimeses dialoogis kuvatakse elementide ID-d, mis leitakse vastavatest kalibreerimise failidest. Ja üleval näidatakse siis, mis parameetrit me kasutame kalibreerimisel. Nii et pressure antud juhul ja siin siis jäävad kõik andmed valituks. Klikime OK. Nüüd järgmine dialoog kuvab meile infot arvutatud ja mõõdetud andmete kohta. Kokkuvõtlikult sisaldab see dialoog kolme paani. Kõige esimene on Statistics, seejärel Correlation Plot ja siis on Mean Comparisons. Paan Statistics esitab meile sõlme ID numbri, siis vastava arvu mõõtmisandmeid, mis selle sõlme kohta leitakse failist, seejärel keskmise väärtuse mõõdetud andmete kohta. Lisaks esitatakse ka arvutatud keskmine väärtus, nüüd nende keskmiste vaheline viga ja siis ka ruutviga, RMS error. Ja lisaks siis päris alumises osas me näeme, kus on nüüd summeeritud need väärtused ja kõige viimane rida esitab siis korrelatsiooni nüüd keskväärtuste vahel. See correlation plot esitab meile väärtused graafiku kujul ja ideaalis me
Loodame saada kõik punktid siis sellele 45 graadisele diagonaalile, sest just sellisel juhul on nüüd mõõdetud väärtus sama arvutatud väärtusega, nii et arvutatud väärtused on meil vertikaalteljel ja mõõdetud väärtused on horisontaalsel teljel. Kui me näeme, et meie punktid siis iga mõõtepunkti kohta on neli väärtus siin, neli erinevat ajahetke, et need punktid siin on meil sellest 45 graadi joonest üleval pool, siis see tähendab, et meil on arvutatud suurus suurem. Me soovime seda arvutatud suurust väiksemaks teha, seega me peame rõhkusid vähendama, kuid rõhkusid saame me vähendada, kui me tekitame suuremad survekaod. Nüüd lisaks on veel kolmas paan, mean comparisons, kus me siis näeme nüüd üksikute sõlmede kohta tulpdiagrammina seda vahet, mis on siis arvutatud, arvutatud on punane ja viirutatud on siis mõõdetud väärtused. Tuleb kohe öelda, et Epaneti tarkvara ei sisalda kalibreerimismoodulit, ehk siis me saame oma mudelit kalibreerida nii, et me teeme seda käsitsi, kuid need viimati näidatud dialoogid või siis ka töövahendid aitavad meil seda kalibreerimist käsitsi läbi viia. Me saame siis vaadata, kuidas mingi parameetri muutmine on mõjutanud meie tulemusi. Nüüd selles esimeses näites me asume kalibreerima siis torude karedusi, panen selle dialoogi siit kinni, ja me eeldame selles esimeses näites, et meie kõik torud antud juhul on ühesugused ja me peame kalibreerima kõiki torusid ühtemoodi. Epaneti tarkvaras leiame me töövahendi Select Region ja vasakud nupuga klikkides tõmbame piirde aia ümber kõikide torude, parema klikiga sulgeme regiooni, seejärel võtame menüüst Edit, Group Edit ja nüüd määrame ära siis, mis elementi me soovime siit valikust võtta välja. Võtame siis siit For All Pipes ja seejärel võtame operaatori, mida me soovime nüüd teha, replace, asendada ja mis väärtust me soovime asendada. Võtame siis antud juhul roughness. Paneme selles esimeses näites, et meie torude uus karedustegur on 1, ehk siis 1 mm. Klikime OK. Nüüd meile kuvatakse, et 34 torul need uuendati. Nüüd kui me oleme mingid parameetrid muutnud, siis tuleb meil jällegi käivitada mudel. Klikime Run. Run was successful. Ja vaatame jällegi Report, Calibration, OK, lõptulemust. Sellest dialoogist me näeme, et meie korrelatsioon on paranenud ja paranenud on ka siis loomulikult vahed, et mõõdetud keskväärtuse ja siis arvutatud keskväärtuse vahe. Kui me vaatame graafikut, siis samamoodi me võime näha, et meie tulemus on paremaks läinud. Sulgeme selle dialoogi, mis siis tähendab, et me suurendame nüüd karedust veelgi, sest endiselt meil need ristikesed on üleval pool diagonaalijoont. Võtame uuesti Edit, Group Edit, juhul kui see valik on endiselt kehtiv. Võtame Pipes, Replace Roughness ja paneme nüüd 5 mm kõikile torudele. Okei, jällegi öeldakse meile, et torude parameetrid uuendati, käivitame mudeli ja vaatame jällegi Report, Calibration, kõikide sõlmede kohta. Okei, me näeme jällegi kokkuvõtvat tabelit, et see tabel on paremaks läinud, Correlation Plot, ristikesed on ka liikunud lähemale 45 graadi joonele, kuid mitte endiselt ei asu nad sellel joonel, nii et mis oleks siis ideaal juhtum. Nii et selle tulemuse põhjal me näeme, et me võime veelgi tõsta torukaredust. Teeme seda, võtame uuesti Edit, Group Edit, võtame siit Pipes, võtame Replace Roughness, paneme 10 mm, OK, ja seejärel käivitame mudeli, OK, ja vaatame lõptulemust, Calibration, OK, ja me näeme, et meie viga on muutunud väga väikeseks, 0,00 on kõikide ridade juures ja korrelatsioon on 1, mis on parim, mis üldse olla saab. Ja kui me vaatame graafikut, siis graafikul asuvad meie ristid kõik sellel 45 graadi joonel, nii et me oleme siis oma mudeli kalibreerinud sellest lähtuvalt, meie torud peavad olema karedusega 10 mm, et siis mudel vastaks reaalsele olukorrale. Mõistagi, kuna antud juhul on tegemist tehislikult loodud näitega, kus mõõtmistulemused olidki võetud Epaneti mudeli olukorras, kus torude karedused olid 10 mm, siis lõptulem on ette teada. Samas tegelikkuses pole aga nii ideaalsed olukordi olemas.
Ja seetõttu järgmine näide käsitlebki märksa realistlikumat olukorda, kus mõõtmisandmetel on teatud viga juurde liidetud. See näide käsitleb nüüd juhtumit, kui mõõtmisandmed on teatud veaga. Ja meie võrk on täpselt sama, me laeme ainult siis kalibreerimiseks uue mõõtmisandmete faili, nii et võtame Project Calibration Data, Pressure, klikin nupul Browse ja võtame siit failid mõõtmised vead noiselekketa.toth open. Kui me vaatame seda faili, klikime nupul Edit, siis endiselt kasutame täpselt sama formaati nagu ka eelmises failis, kus meil on sõlme ID ja vastav ajahetk ja mõõdetud tulemus, kuid nendele mõõdetud tulemustele on siis mingisugune juhuslik suurus juurde liidetud. Klikime OK, käivitame kõigepealt mudeli Run, OK, ja seejärel vaatame, mis on meie praegune tulem. Võtame Report Calibration, klikime OK ja me näeme, et meil on siin kohati päris suured vead, et meil on siin keskväärtused erinevad isegi kuni 11 meetrit. Ja kui me vaatame correlation plot, siis jällegi me näeme siin sama olukorda, mis ka eelmises näites, et meil on arvutatud tulemused selgelt suuremad, ehk siis me peame tekitama suuremat survekadu, teisisõnu olemasolevate torude karedusi peame suurendama, selleks et need punktikesed siin kukuksid sellele 45 graadi joonele. Kui korra vaatame siin mõnda toru ja toru parameetrit, siis me näeme, et nende torude lähte karedus on 0,1 mm, no mis võiks vastata uuele torule. Seega me peame nende karedustegureid suurendama. Me eeldame jällegi selles näites, et kõikidel torudel on üks ja sama lõppkaredus. Ja seega ma valin regiooni, Select Region, ja tõmban siin jällegi joone ümber mudeli. Võtan Edit, Group Edit ja nüüd siit omakorda Pipes, seejärel Roughness ja asendame esimeses järgus kõikide torude karedused 5-ga, 5 mm. Okei. Okei. Käivitame mudeli ja seejärel vaatame, mis on lõpptulem. Report Calibration, okei. Ja me näeme, et meie tulemus on paranenud, kui ennem oli siin näiteks sõlme 120 juures 11 meetrit, siis nüüd on vaid 2,2 meetrit keskmiste vaheline viga ja korrelatsioon on samamoodi, on juba väärtusel 1. Me suurendame karedust veelgi ja vaatame, mis siis juhtub, sest kui me vaatame siin correlation plot, siis me näeme, et need ristikesed siin pole veel päris selle 45 graadi joonel, mis just kui lubab meil tõsta karedust veelgi. Klikime selle akna kinni ja seejärel võtame uuesti Edit, Group Edit, Pipes, Replace Roughness ja võtame nüüd 7 mm. Okei. Käivitame mudeli jällegi ja vaatame tulemusi. Report Calibration, okei. Nüüd me näeme, et meie viga on veelgi vähenenud. Kui ennem oli näiteks siin 2,2 meetrit, siis nüüd on siin ainult 0,09 või siis 0,1 meeter. Korrelatsioon on endiselt 1, kui vaatame siin correlation plot, siis ristikesed on sisuliselt meil juba joone peal, kuid me võime proovida veel tõsta toru karedust ja vaatame, et kas see parandab meie tulemust või mitte. Nii et sellisel juhul me peame selle tabeli nüüd kopeerima mõnda tekstiredaktorisse, et meil oleks see eelmine juht siis alles ja saaksime ilusti võrrelda. Ja suurendame torude karedust. Nii et seekord paneme 7 mm asemel 8 mm. Okei. Käivitame mudeli ja vaatame Report Calibration. Okei. Ja me näeme, et meie viga on nüüd taas suurenenud. Kuid kui me vaatame nüüd correlation plot, siis te näete, et need ristikesed hakkavad nüüd allapoole kukkuma, mis siis tähendab selgelt seda, et meie rõhukaod süsteemis on juba liiga suured. Ja siit me võime teha järelduse, et see 7 mm, kui torude karedus oli 7 mm, siis see annab paremad tulemused kui see, kui on torude karedus 8 mm. Nii et kui me eeldame, et torude karedusi võib muuta 1 mm kaupa, siis me naaseme tagasi nüüd selle eelmise variandi juurde. Ma klikin selle akna siit kinni, võtan uuesti Edit Group Edit,
pipes, roughness 7 mm, okei, käivitan mudeli, okei, report calibration, siin ka okei. Ja me jääme siis selle variandi juurde, et meie mudel on sellises olukorras, kus me kasutame vigadega andmeid, saame päris hea tulemuse, et meie viga on siin üsna pisikene. Nüüd kui meenutada eelmisnäidet, kus meil olid kasutusel perfektsed andmed, siis seal oli isegi ühe järgu võrra parem täpsus 0,00, kuid me peame veel kord rõhutama seda, et mõõtmisandmed on veaga ja muidugi mõista ka mudeli koostamisel me teeme nii, et naa vigu just see läbi, et näiteks on andmebaasides märgitud toru läbimõõt, kui tegelikkuses on see läbimõõt reaalses võrgus midagi muud, nii et selliste vigade vastu me ei saa ja me ei saa kunagi nii ideaalset tulemust kui esimeses näites. Seega võime kokkuvõttes öelda, et nende torude lõppkareduseks jääb 7 mm. Selles näites me vaatame kalibreerimist leketega. Alustuseks võib öelda, et ideaal olukorda, kus veevõrk on vaja kalibreerida vaid füüsikaliste parameetrite vastu, nagu näiteks siis torukaredus, roughness, esineb väga harva ja peamiselt siis vaid uute torustike juures. Alati on veevõrgus olemas ka mingid kaod ning need on teadmata asukohtades. See tähendab, et meie kalibreerimise probleem laieneb ühe muutuja võrra. Me peame kao paigutama siis selle tegeliku punkti ning kalibreerima seejärel võrgu mudeli uuesti. Loomulikult peab meil olema sellistel puhkudel rohkem infot veevõrgu mudeli kohta, sest meil on tundmatuid rohkem. Esmalt võib öelda, et üldjuhul on teada veevõrgus torude karakteristikud, mis aitavad meil määrata paremini kareduse lähtepunkti või vahemikku. Siiani alustasime uute torude karedusest ning sam-sam haaval lisasime karedust. Nüüd peame me samal ajal kindlustama ka, et kaod oleksid veevõrku lisatud. See näide sisaldab meil ühte leket, kuid selle asukoht pole meile teada. Samas on meil olemas mõõtmisandmed meile juba tuttavatest punktidest ning meie eesmärk on kalibreerida võrk nii, et leke asukoht ning suurus tuleks sellega võimalikult täpselt välja. Kui nüüd eelnevates ülesannetes oli protseduuri suhteliselt lihtne läbi viia ning põhimõtteliselt võiks seda teha ka käsitsi, siiski vaid lihtsate võrkude korral, siis siinses ülesandes on seda märksa raskem teha. Ja seetõttu on ka välja töötatud erinevaid algoritme, mis automaatselt analüüsivad võrku teatud meetoditega nii, et lõpptulemusel oleks rõhkude vahe, see on siis mõõdetud ning arvutusliku tulemi vahe minimaalne. Olgu veel kord öeldud, et selliseid sobivaid lõpplahendeid võib olla mitmeid ja mitmeid. Kui tuua algoritmidest mõningad näited, siis võib ära mainida veevõrgu kalibreerimise juures siis Genetic Algorithm ning Levenberg-Marquardt, aga ka uuematest Skem UA. Meil on esmalt oluline teadvustada probleemi olemus ning seejärel lahendame ülesande teatud juhtnööre kasutades. Oma mõõtmisandmetena me kasutame jällegi perfektsid andmeid, et oleks lihtsam see näide lõpule viia. Mudel on meil avatud, see on see sama mudel, mis ka eelmistel juhtudel, ning lisame siia siis ka mõõtmiste faili. Project Calibration Data, Pressure, Browse ja mõõtmised lekkega. Open. Ja seejärel OK. Käivitame mudeli ja seejärel vaatame raportit Report Calibration. OK. Graafikult on näha, et kõik arvutuslikud tulemid on suuremad ning seetõttu tuleb rõhukadusid suurendada. Kuid tähelepanu tuleb juhtida ka sellele, et ka lekked suurendavad rõhukadusid. Esmalt proovime parandada tulemid toru kareduse muutmise läbi. Ja me eeldame jällegi, et kõikide torude karedused on ühed ja samad, ning kui eelnevalt oli torude karedus kõikidel torudel 1 mm, roughness 1 mm, siis nüüd paneme uueks toru kareduseks kõigepealt 3 mm. Nii et võtame siit Select Region töövahendi, piirame kõik torud ümber, võtame Edit, Group Edit, Pipes, Roughness, 3, OK, OK, arvutame mudeli, OK, ja vaatame raportit, Report Calibration, OK. Me näeme, et vahe mõõdetud ning arvutatud rõhu vahel kahaneb märgatavalt ja lisame nüüd uue karedusena 5 mm, sest kui vaatame correlation plotis, me näeme, et endiselt kõik punktid on üleval pool 45 graadi joont. Sulgeme selle dialoogi ja võtame uuesti Edit Group Edit, võtame Pipes, Roughness ja paneme nüüd 5 mm, OK, käivitame mudeli ja vaatame taas raportit. Me näeme, et tulemus on veelgi paranenud ning endiselt on
kõik arvutatud väärtused suuremad. Ehk siis siin graafiku peal kõik ristikest on üleval pool 45 graadi joont. Paneme selle kinni, seega suurendame veel karedusi, group edit, võtame pipes, roughness ja paneme nüüd väärtuse 6 mm. Seejärel klikime run, OK ja vaatame raportit. Nüüd me näeme, et näiteks selle punkti 120 juures on küll endiselt see tulemus paranenud, et nüüd on 5,3 meetrit. Kui tähelepanu tuleb juhtida sellele, et osade punktide juures on väärtus küll kas siis vähenenud või suurenenud, kui ta on vahetanud nüüd poolt, ehk siis nüüd osad punktid asuvad sellest 45 graadi joonest allpool. Seega, kui me nüüd antud hetkel suurendaksime veel torude karedusi, siis on ilmne, et need suuremad väärtused siin, need vähenevad, sest on tekitatud suurem rõhukadu, kuid samas need punktid siin, 40 ja 90, hakkavad eemalduma sellest 45 graadi joonest ning meie tulemus otseselt ei parane. Seega me peaksime hetkel lõpetama torude kareduste sättimise, jääme selle 6 mm juurde ja asume nüüd lekke otsimise juurde. Nüüd lekkeid veevõrgus võib modelleerida väga erinevate valemite abil. Ja meie siin kohal ei hakka vaatlema erinevaid lekke mudeleid, vaid kasutame kõige levinumat mudelit, mis on kasutusel ka EPANET tarkvaras. Loengutest peaks olema tuttav asjaolu, et lekked on seda suuremad, mida suurem on tööpunkti rõhk. Ja lekke sõltuvust rõhust võib siis märkida ära järgmise valemiga. Lekkevoolu hulk on võrdne teatud koondparameeter K korda nüüd rõhk selles lekkepunktis astmes alfa. Nii et need suurused on siin toodud. Alfa on siis emitte eksponent, see on nüüd EPANETi parameeter ja vaikimisi on see väärtus seotud 0.5, mis siis vastab sellisele korrapärasele avale. Näiteks nüüd pikki pragude korral on see väärtus üldjuhul ühes suurem, kuid meie oma näites jääme selle väärtus juurde 0.5 juurde. See on globaalne parameeter. K on siis emitte koefficient ja see on sõlmpunkti parameeter. See iseloomustabki nüüd meil antud punktis leket ja see võib iga sõlme lekke kirjeldamiseks olla erinev. See suur H on siis rõhk antud punktis ja lõptulemusena siis saadakse lekkevoolu hulk. Nii et veel kord meie ülesanne on määrata see K väärtus, emitte koefficient, nüüd ühes kindlas punktis, sest me eeldame, et meie võrgus on ainult üks leke. Vaatame uuesti raportit kalibreerimise kohta. Ja me näeme, et sõlmede 120 ja 140 juures on siis rõhkude vahed vägagi erinevad sellest, mis võrgu ülemistes mõõtepunktides. Ja nii nagu ka sai siis eelnevalt mainitud, võib aimata, et leke asub vahetult nende punktide läheduses, sest 40 ja 90 juures on meil juba piisavalt hea tulemus. Seda me saame veel põhjendada ka asjaoluga, et leke mõjutab veevõrgu rõhkusid vaid selle lähiümbruses. Just seetõttu ei erine võrgu ülemises osas ka rõhud nii palju kui alumises osas, kust eeldatavasti siis leket otsime. Ja kui me vaatame nüüd sõlme ID numbreid, siis võiks arvata, et see leke asub siis kas sõlmes 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160 või siis punktis 170. Kuid kuidas teame, mis suurusega leke võrgus eksisteerib? Eeldades, et meie süsteemis on vaid lekked, siis saame ligikaudse leke suuruse teada, kui arvestame veevõrku sisse pumbatavat veehulka ning veevõrgus tarbitavat veehulka. Ning nende vahe peaks olema siis plussmärgiga, sest pump peab kompenseerima ka lekked veevõrgus. Samas raskendab seda asjaolu, et meie veevõrgu mudelis kompenseerivad mahutid osaliselt lisavoolu hulkasid, et meil on ka kaks mahutit, tank A ja tank B. Ning see ei pruugi siis nii selgepiiriliselt välja tulla. Kui me läheme nüüd tagasi lekke punkti määramise juurde, siis me võime välistada eelpool toodud punktidest lekke asukohana punkti 100, punkti 140 ja punkti 150. Ja miks me seda võime teha on see, et need asuvad liiga lähedale mõõtepunktile 90. Seetõttu, kui see lekke nüüd asub nendes punktides, siis ta hakkab mõjutama ka seda mõõtepunkti väärtust, kuid selle mõõtepunkti erinevus nüüd arvutatud ja mõõdetud vahel oli juba piisavalt hea. On meil järgi siis veel punktid 110, 120, 130, 160 ja 170, nii et oleme koondanud ennast siia päris alla paremasse serva. Nüüd punktid 110 ja 120 võib välja jätta asjaoludel, et need on liiga kaugel mõõtepunktist 140.
mõõtepunkt 140 on siis siin. Ja jällegi lekke ei suudaks nii suurt mõju avaldada nimetatud punktile. Seega jäävad meil järgi ainult punktid 130, 160 ja 170. Nüüd nende järelejäänud punktidega me peame juba välja valima, mis annab meile parima tulemuse. Ja valime näiteks selleks lekke koefitsiendiks siis arvu 5, nii et kui ma valin siit sõlme, siis on sõlme üks parameeter emitter coefficient, mis on siis vaikimisi kõikidel 0. Ja vaatame, mis tulemus annab meile siis raport, kui me vaatame lekked siin punktis ja siin punktis. Kuid meeles tuleb pidada seda siis, et kui me ühte punkti oleme selle lekke koefitsiendi määranud, siis peaksime ta enne järgmisse punkti lisamist kindlasti ka kustutama või siis tagasi panema 0 väärtusele. Nii et alustame, paneme siia siis väärtuse 5, seejärel arvutame mudeli, okei, ja võtame report calibration, okei, ja võtame selle tabeli ja kopeerime selle siis endale mõnda tekstiredaktorisse. Nüüd seejärel kustutame siit selle lekke koefitsiendi ära, võtame punkti 160 ja paneme siia väärtuse 5 ja arvutame jällegi mudeli, okei, ja vaatame uuesti raportit, calibration, ja taas võtame siit selle ja kopeerime tekstiredaktorisse. Paneme uuesti selle punkti 160 nulli peale ja võtame nüüd punkti 170, paneme siia väärtuse 5, arvutame mudeli, okei, ja vaatame raportit, calibration, okei, ja ka siit võtame siis selle kopeerime tekstiredaktorisse. Ja nüüd ei jää meil midagi muud üle, kui tekstiredaktoris siis võrdleme neid kolme tulemust ja vaatame, mis annab meile kõige parema tulemuse. Siin on nüüd siis esitatud need kolm tabelit, see on siis sõlme 130 juures, see siis sõlme 160 juures ja see siis sõlme 170 juures ja me näeme ka, et see sõlme 170 juures on tulemus kõige parem. Seega jätame alles nüüd selle variandi, kus on siis sõlm 170 ja me näeme, et endiselt oleks vaja siis selle 120 mõõtepunkti järgi meil suurendada rõhukadusid, nii et antud juhul suurendame lekkeväärtust, et parandada siis arvutatud tulemust. Tagasi EPANETi ja paneme nüüd siis selleks ka väärtuseks 10. Arvutame mudeli uuesti, vaatame raportit ja me näeme, et tulemus on paranenud, kuid kui me vaatame siis correlation plot, siis me näeme, et paljud punktid juba hakkavad alla poole 145 graadi joont nihkuma, nii et arvata võib, et kui me nüüd suurendame seda lekkeväärtust veelgi, siis olukord läheb kehvemaks. Aga et seda paremini demonstreerida, teeme seda. Nii et paneme siia punkti 170 nüüd väärtuse 11, arvutame mudeli ja võtame raporti calibration. Ja tõepoolest on olukord läinud kehvemaks, teisi sõnu, need punktid on sellest joonest natukese alla poole veelgi nihkunud kui eelmises olukorras, nii et see tähendab seda, et me peaksime naasma nüüd uuesti eelmisele olukorrale, paneme selle lekke koefitsiendi uuesti 10 peale, arvutame selle mudeli ja vaatame seda olukorda, mis meil praegu siin on. Nüüd meil on näha siit seda, et meil on survekaod kõik liiga suured. See tähendab seda, et me läheme nüüd siis uuesti tagasi torukareduste redigeerimise juurde ja vähendame seal torukaredusi, sellega me automaatselt ka vähendame survekadusid ja vaatame, kas meie tulemust annab parandada. Nii et kui praegu on torukaredused meil 6 mm igal pool, siis nüüd valime kõik torud. Võtame Edit Group Edit ja paneme siia nüüd väärtuse 5 mm. Okei. Ja seejärel arvutame mudeli uuesti, vaatame tulemust, report, calibration, okei. Ja me näeme, et me oleme saavutanud suurepärase täpsuse, ehk siis meie viga on olematu 0,00, ehk siis me oleme jõudnud lõpptulemuseni, me oleme määranud torude karedused ja me oleme välja selgitanud ka lekke asukoha, mis siis on punktis 170. Ja kui me soovime nüüd omakorda siis välja võtta nüüd lekke voolu hulka, siis lekke voolu hulga me saame leida nii, et me sellest actual demand reaalolevast väärtusest lahutame maha nüüd base demand väärtuse korda siis tunni koefitsient, kui see just ei ole üks. Nii et saame siis selle lekke voolu hulga. Muidugi mõista antud juhul oli tegemist suhteliselt lihtsa ülesandega, sest jällegi me kasutasime ideaalseid andmeid, perfektseid andmeid, mis ühel hetkel peavad viima meid sellise tulemuseni, kui me samm-samm haaval sinna poole liigume.
Võibolla veel mõned tähelepanekud. Meil oli viimased kolm punkti, kus me tegime siis selle lõpliku valiku, kuhu me panime lekke. Et kui me vaatame nüüd uuesti neid kokkuvõtteid selle 130, 170, 160 kohta, tegelikult selle punkti 170 juures ja punkti 130 juures ei olnud need erinevused väga suured, nii et siin oli 120 juures meil 1,125 ja siin oli 120 juures 1,197. Kuid nii, et naa me oleksime jõudnud selle tulemuseni, et just punktis 170 on meil tegelik lekke asukoht. Sest kui me oleksime suurendama hakanud lekke väärtus siin punktis 130, oleks see viinud meie vahed märksa suuremateks ning me oleks aru saanud, et tegemist pole ikkagi õige lekke asukohaga. Nüüd see lekke koefitsient alfa, mis siis figureerib siin valemis ja mis on meil märgitud 0.5. Seda me saame Epaneti tarkvaras siis paika panna Project ja Defaults, tegemist on veel kord siis globaalse parameetriga, siin on emitte eksponent 0.5. Kui soovitakse panna siis mõnda muud väärtust, siis tehakse seda siin dialoogis. Kuid mõned märkused veel, miks siis tegelikkuses kalibreerimine nii lihtne pole. No üks esimesi märkused võib olla siis see, et tegelikkuses meil ei ole torud ühe ja sama karedusega. Neid ei muudeta siis kõiki korraga. Kuid jah, tõepoolest üsna sageli grupeeritakse torud teatud omaduste järgi, näiteks siis paigaldusaasta, purunemiste arv, läbimõõt ja nii edasi. Valitud grupi piires muudetakse toru karedust ühtlaselt. Ja see lihtsustab mõistagi ka mõnevõrra kalibreerimist. Nüüd kui meie oma näites eeldasime, et meil võib lekke olla ainult ühes punktis, siis tegelikkuses see nii jällegi reaalsetes võrkudes ei ole. Lekked võib eksisteerida korraga mitmetes ja mitmetes erinevates punktides. Ja nad võivad olla ka erinevate suurustega, nii et siin võib olla väärtus 10, mõnes teises punktis võib olla see koefitsendi väärtus võib-olla 1, võib-olla 5, aga võib-olla hoopis 25. Ja muidugi ka asjaolu, et reaalses võrgus esinevad alati mõõtmisvead ja või on siis elementidele sisestatud valed andmed, nii et seda asjaolu tuleks ka kindlasti arvestada, et meil ei ole alati lõptulemusena välja kirjutatav üks ja ainus vastus, vaid neid vastuseid võib olla erinevad ja need vastused võivad olla siis ka omakorda teatud tõenäosusega, et meil võib olla näiteks selles punktis see lekke 10 mingi tõenäosusega ja mingis teises punktis võib olla lekke mingi teissuguse tõenäosusega, et meil on siis rohkem infot nende lekkete kohta ja millis siis me läheme omakorda otsima, parandama. Ja viimase asjaoluna võib siis veel mainida, et veevõrgus ei esine mitte ainult lekked, aga ka arvestamata tarbimised, mis siis käituvad ööpäeva lõikes samamoodi kui ka arvestatud tarbimised, nii et ka nendel on mingi graafik, tarbimisgraafik, et need otseselt ei sõltu siis rõhust, nagu lekked seda teevad. Ja osalt muidugi sõltuvad, kuid mitte nii äkiliselt kui lekked. Nii et kõike seda arvestades siis kalibreerimine ei ole kindlasti lihtne protseduur, see nõuab aega, selleks on väljatööd arvutustarkvarasid, mis püüavad seda kalibreerimist lihtsustada ja automatiseerida. See lõpetab ka selle harjutustunni. Tänan tähelepanu eest!